Bonn apremidi, byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Zedi le 17 Avril. Dan nouvel apremidi, Komor in aksepte prezidans minis Komisyon Losean Endyen, COI. Sa ti alafen rankont sa komisyon ki ti fer yer swar kot lotel Eden Bleu. Konsey Minis in aprouve pour entrodwir bann regilasyon anba lalwa taks biznes ki annan pour fer avek transfer pricing ki biznes i kapab servi pour li redwir ou pa pey taks ki devret. E lakonpannyen aeryen Indigo ki baze Lenn i organiz en koktel avek bann partner pour donn plis detay lo benefis ki sa laliny aeryen pou anmennen pour le de pei. Annou vwar bann nouvel an detay. Se Komor ki aprezan Prezidan Konsey Minis Komisyon Losean Endyen, COI. Minis Zafer Etranzer Sesel, Sylvestre Radegonde, ti pas sa responsabilite avek son omolog komoryen, Mohamed Mbae, yer kot klotir 39yenm rankont Konsey Minis COI ki ti pe fer isi Sesel. Nouvo Prezidan COI in soulinny trwa lobzektif ki i dir pandan son manda sa prosen en an i pou met lanfaz lo la. Je m'engage, durant la présidence comorienne, à travailler en étroite collaboration avec les États membres pour défendre les intérêts de la COI sur la scène internationale. Nous allons aussi travailler avec les États membres pour promouvoir la souveraineté alimentaire et aussi pour promouvoir aussi la connectivité et la mobilité au sein de l'espace COI. Mais comme vous le savez, pour réaliser ces objectifs, nous sommes pleinement engagés à travailler avec le secrétariat général et avec aussi les États membres pour renforcer une coopération mutuellement avantageuse. Konsey Minis in aprouve pour entrodwir bann regilasyon anba lalwa taks biznes ki annan pour fer avek transfer pricing ki biznes i kapab servi pour li redwir ou pa pey taks ki devret. Dan en konferans lapres ozordi, Vis Prezidan Ahmed Afif in eksplike akoz i enportan pour ranforsi sa lalwa. Transfer pricing se en metod ki bann diferan taxpayers i kapab servi pour zot, parey son non i dir, transfer pri dan en fason ki sa ki ou bezwen peye pour taks pou redwir. Mon a donn ou en legzanp. Dizon ki ou en operater liveaboard, bato. Kliyan i vin abor, ou anmenn li promnen, ou bil li pour sak nwit ki i fer lo ou bato. Me selman ou pa anvi, konman en operater, pey bokou taks. Alor, en teknik ki nou'n vwar, pa zis isi, me dan plizyer pei zot servi, se ki sa operater bato Sesel, son sel reset ki li i deklare konman in resevwar, se reset ki i pa ganny ek sa kliyan li. I dir ou kliyan i booked avek en lot dimoun. Me sa lot dimoun se li menm. Selman i an deor Sesel. I kree en lot lakonpannyen an deor, transfer sa pri en lot landrwa. Alor si kliyan ti pou pey 300 ero, oubyen 200 ero par nwit, pey li. Sa pa larzan ki li ki resevwar konman en taxpayer. Sa se larzan ki en lot lakonpannyen, dizon Dubai, ki resevwar. Akoz kliyan i pey online dan en lot landrwa li. Prezan ou demann li, be ou ki ou ti resevwar dan sa 200 ero? I dir ou, be mwan, mon pa deal ek kliyan, mwan. Mon ganny dir par sa lakonpannyen Dubai, mon annan trwa dimoun, zot pe vini, e ou okip zot. Prezan ki ou pri ou? Prezan li i dir, be mon pou sarz zot 50 ero par nwit, plus fuel. Alor Sesel i ganny deklare 50 ero par nwit, par personn, plus fuel. Sa 200 ero se deor li. Napa VAT lo la. Li in deklar zis son 50 isi. Tou sa pri in ganny transfer en lot landrwa. Prezan li, lo son 50 ero, i pou tir son bann kou. Skipper, boatman, fre pour li reste dan son marina, i tir tou son maintenance, e i napa profi. Si vann Sesel, ki napa nanryen pour fer avek en biznes deor, ki annan lezot biznes, e sa bann lezot biznes i sarz zot pour serten zot bann kou. Par egzanp, dizon mon annan en biznes, mon fer prodiksyon. Be pour mon staff, mon annan loto ki mon donn zot konman en benefis. Be mon osi annan en car hire. Prezan sa car hire, mon lwe loto ek mon prop lakonpannyen pour sa lakonpannyen ki mon ladan, e mon met son pri o menm. Sa car hire la pou fer plis larzan. Sa enn la i deklar en loss li. Ou konpran? So, i pe transfer pri lot kote. Selman i pa overseas, isi menm. I annan tou kalite sirkonstans kot transfer pricing i ganny servi dan bann fason ki ase entelizan, kot sa bann taxpayers i redwir zot, sa ki zot bezwen peye. Eski sa kalite pratik i alarman isi? Mon pa pou kapab dir ou si i alarman, dan ki fason, selman SRC i dir nou zot in rankontre de trwa lenstans kot sa i enportan, kot zot in bezwen kriy sa bann diferan operater, koz ek zot. Me nou konnen pour dir ofiramezir nou lekonomi grandi e nou annan sirtou kot ou annan envestiser etranze ki annan bann afilyasyon avek lezot lakonpannyen, si ou pa met ou azour avek ou lalwa taks, ou pou perdi an term koleksyon. Alor nou bezwen fer sir ki nou protez pei zeneralman avek en lalwa ki donn lotorite taks ase fleksibilite pour li enpoz taks dan en fason ki normal e ki zis e transparan. Partner sorti dan lendistri tourizm in konn plis lo laliny aeryen Indigo dan en koktel ki ti fer yer swar kot Labridge Lounge Bel Ombre. Nou a rapel ki premye vol Indigo ti ariv Sesel mwan pase e pe fer kat vol par semenn ant Sesel ek Lenn an se moman. Parmi envite pandan sa fonksyon ti annan Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Sekreter Prensipal pour Tourizm, osi son Direkter Zeneral e osi partner dan sa lendistri. Bernadette Villemain i Direkter Zeneral pour Destination Marketing, Departman Tourizm, e i ankouraz bann dimoun pour servi sa fasilite pour ki sa vol i reste vyab. Lansman sa vol in vin a vreman en moman tre, tre enportan, mon kapab dir, dan listwar lemonn. Si nou ekout byen, nou konnen pour dir nou pe koz bokou lo bann sitiasyon zeopolitik, nou pe koz osi bann devlopman ki pe arive dan pei, bann desizyon sirtou ki pe ganny pran petet par bann pli gro pei ki pou annan en gran lenpak negativ lo future business, sirtou pour bann pti pei parey nou. Donk sa vol in vin at a right moment, en moman vreman opportune, setadir ki nou prezan nou kapab turn sa challenge ki nou vwar nou kapab pe fer fas an en loportinite. Ki mon le dir par sa, se lefet ki nou annan sa konektivite, i kapab permet nou kapab mye tapped into the Indian market, ki deza en gro potansyel pour Sesel. Avek ozordi kat vol par semenn, i donn nou sifizaman seat kapasite pour nou kapab atrakte plis viziter Endyen. Pa bliye, non selman Endyen, par egzanp, en lot potansyel pour Sesel i Singapour, par egzanp. E nou konnen pour dir Indigo i annan vreman bon koneksyon ant Singapour ek Lenn. Donk, drenn en pti pe osi kliyantel from other part of Asia into Seychelles. Me selman, nou ti pe rod konektivite, nou'n vwar pour dir nou'n gannyen, nou annan kat vol ki deza byen, pour en lansman avek kat vol toudswit, i vreman en gro achievement. Me selman mentnan i enportan ki nou bezwen fer sa vol marse. Setadir nou bezwen asire ki i annan li en bon load factor. Wi, tourism i annan en gran rol pour zwe, me napa zis tourism. Se pour sa rezon osi ki nou pe demann tou bann stakeholders, tou dimoun pour zwe zot rol osi. Lo kote spor, en an apre zot premye vizit Sesel, kot zot ti antrenn anba gidans Shihan Philippe Moustache, Sinwan Rachel Bai, sanpyon mondyal pour bann madanm, e Xiao Zheng, i retourn Sesel pour en kan lantrennman de kalite, anmezir ki zot prepar zot pour bann konpetisyon enternasyonal mazer ki pe vini. E zisteman, nou ti zwenn sa de karateka kot Dojo Young Lions Belonie yer. Sensei Xiao Zheng, ki annan trwa dan ek sentir nwar, i annan plis ki 20 an ki pe pratik stil Kyokushin, tandis ki Rachel Bai, li, i annan selman 1 an ek sentir nwar, kot la dan sa 11 an ki pe pratik Kyokushin, in konn pa mal sikse, sa i apre ki i fini konman sanpyon mondyal dan konpetisyon karate stil Kyokushin pour bann fanm lannen pase. I'm so proud of myself, of course, and I'm excited to be the world woman champion. and my students and all our members are so proud of me. For me, it was difficult 'cause before I was only fighting China, and the competition rules is different from the world tournament. We use the, like, the gloves and the protective gears and the shin pad. But for the world tournament, we only wear the groin protections. And for the woman, we wear the chest protection. That's all. And for the woman is to fight is very painful. Shihan Philippe Moustache ti rezwenn sa de karateka ankor an 2023 an Philippines pandan en kan lantrennman enternasyonal ki ti pe fer kot lotel Blue Coral Batangas apre zot premye rankont an 2017 Zapon. Rachel pe met li pare pour en konpetisyon ki pou fer Singapour Septanm, osi byen pour son grading dezyenm dan an Out. Zheng, apard ki sa konpetisyon Singapour, pe osi met pare pour konpetisyon Men's International Tournament ki pou fer Dubai Novanm. He said to prepare for the world tournament, the training program should be more professional, and even the tournament's rules are more suitable for sensei 'cause they fight without any protection, yes. Zisteman, sa de karateka pe kit Mahé ozordi apremidi pour zot al swiv en kan lantrennman lo Praslin avek lekol lekip Kyokushin, e sa kan lantrennman pou ale pour 4 zour. E sa reportaz Jihad Boniface in anmenn nou a lafen nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.